E tuʻu mātou teie ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa ananahi poʻipoʻi, hōʻē noa aniraʻa, faʻatūʻati te moni ʻāvaʻe, e te moni hoʻo te oraraʻa, e ʻita mātou e tuʻu. Et ça, on le lâchera pas. E tuʻu faʻahou te au pupu FRAPP i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa ananahi poʻipoʻi, hōʻē noa aniraʻa, ʻia faʻatūʻatihia te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa i niʻa i te moni hoʻo te oraraʻa. ʻUa matara hoʻi teie faʻaearaʻa ʻohipa inanahi nei, ʻia au i te faʻaheporaʻa a te ture, tei roto ā te mau taiete manureva e te mau pū fāriʻiraʻa manihini i te manaʻonaʻo. ʻIa faʻatura te hau farāni i te mau faʻaueraʻa a te tōmite tītorotoro nō te ʻātōmī, teie poʻipoʻi, i te pū peretiteniraʻa tō Marianne Reid-Arbero, vauvauraʻa i tāna pūʻohuraʻa nō te mau tītorotororaʻa i ravehia i te mau ʻiriti ture, tā tātou atoʻa e hiʻo mai i roto i teie veʻa. Ananahi e ʻiritihia i te heiva nō te tatau, ʻia nui te tatau, tupu te reira i te fare tūʻaro Boris Leontieff, tae atu ā tāpati ono nō teie pō ra, hiʻo mai tātou i te parau manu tē faʻaʻohipa ra i te tatau a te mau tupuna, tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai, e tā tātou manihini Philippe Aukara, mono haʻapaʻo faufaʻa teie nō te tōmite o te feiā tatau. Haere atoʻa tātou i teie pō i te mini heiva i Palau, toru fetiʻa pirū tei noaʻa faʻahou i Tahiti i teie mahana nō te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa 56 rahiraʻa fetiʻa pirū e mauhia ra e te mau ʻaito nō Tahiti. Hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, 2 nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, nō te ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa teie ia parau, nō roto mai te au pupu FRAPP, tei haʻapāpū e tuʻu ā rātou i te hōʻē faʻaearaʻa ʻohipa, e te reira ananahi faʻaearaʻa ʻohipa ʻāmui teie, tāʻotiʻa-ʻore-hia, i roto i te mau pū faʻatereraʻa a te hau, e te mau pū ʻohiparaʻa a te hau, mai te fare Tauhiti Nui, hōʻē noa tā rātou aniraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia faʻatūʻatihia te moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa i niʻa i te moni hoʻo o te oraraʻa. E i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i mua i te faʻaotiraʻa a te tiripuna inanahi nei, ʻua ʻiriti te FRAPP i tāna faʻaearaʻa ʻohipa i teie mahana, noa atu rā te reira tē peʻapeʻa ra te taiete Air Tahiti, e te mau pū fāriʻiraʻa manihini, tae noa atu i te mau rātere, rātou iho ā i roto i te mau motu, e riro ā te taupupu, te mau tereraʻa ʻohipa i teie mau taime i muri nei, tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Merete Atoho. Nō Luc, ʻa tahi nei ʻa tere mai ai i te fenua, ʻaita tōna tere i te motu nō Hao i pāpū teie mahana, ʻaita e taʻa faʻahou, rahi te uiuiraʻa. Mai te peu noa atu e tere māua i Hao, ʻua faʻanaho-atoʻa-hia tō māua tere i Huahine i Raʻiātea Tahaʻa, hope atu ai Maupiti. Faʻanahohia te hopuraʻa ʻōpūpū, te nohoraʻa i roto i te mau fare manihini, te mau tere manureva, e fifi rahi māua mai te peu ʻaita māua e hoʻi mai mai Hao. E ʻere faʻahou e tau faʻaearaʻa, nō te mea ʻaita vau e māuruuru i te reira, mea fifi roa nōʻu. Mai te peu e fifi te mau rātere, e fifi atoʻa te fatu fare manihini, ʻaita te tārahu e peʻe, ʻua tāhiti atoʻa ʻo rātou i teie huru fifi e faʻaruruhia e rātou. Teie mau mirioni tā mātou i pau. ʻAita hōʻē taʻata e parau mai ē, faʻaʻorehia terā atu te tā ʻoe. ʻAita roa atu. Tē vai ra i roto ia mātou te tahi mau mero, ʻua faʻahoʻi rātou te moni a terā mau rātere, ʻaita i haere mai. ʻAita e moni e ō mai roto te pūtē. Tē ani nei te mau fatu fare manihini ʻeiaha roa ʻia haʻafifi atu ia rātou, noa atu, mea faufaʻa atoʻa te ʻohipa a te au pupu. Pārahi nei te fenua, fāfā terā fenua tō tātou tē parauparau mai ra e mea mā, faʻaʻore paha. Haere i mua te hau fenua, e? Nehenehe mātou haere atoʻa nā muri ia rātou, haere tātou e parau ē, ʻa hiʻo mai te nūnaʻa. Tei hea atu ra terā e piti taʻo tā ʻoutou i parau faʻatura. ʻA faʻatura paʻi ia. ʻA parauparau nā roto te faʻatura. E te faʻahotu, tē faʻahotu ra tātou. ʻAita roa atu. Nō te taiete manureva Air Tahiti, mai te mahana māʻa i maʻiri aʻe nei, 200 tereraʻa manureva tei faʻaʻorehia, 3000 rātere tei fifihia, numerahia te pau a te taiete 600 mirioni farāni. Inanahi rā, ʻua tuʻu mātou e maha tere nō te Tuhaʻa Pae, e ono nō Matuita mā, tē vai faʻahou ā te tahi mau tere tei ʻōpuahia, ʻua ʻiriti-atoʻa-hia te reni nō Huahine e vetahi mau motu nō te Tuamotu mā, e tuʻu mātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻarahi i te mau tere, e taupupū riʻi hoʻi, inaha e faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa teie. Teie taharaʻa mahana nei, ʻua tuʻu faʻahou te au pupu FRAPP i tāna ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau nō te oraraʻa poritita i teie poʻipoʻi tō Mereana Red Arbelo, député teie nō Pōrīnetia vauvauraʻa i te pūʻohuraʻa a te tōmite tītorotoro, ʻoia hoʻi te mau ʻiriti ture i niʻa i te tāmatamataraʻa ʻātōmī, tītauhia te mau tāʻatiraʻa e ʻaro ra i te parau nō te ʻātōmī, tō te hau fenua, te mau tiʻa nō te pae rahi i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻa te tahi atoʻa mau tiʻa nō te mau motu mai ʻo tei tītau atoʻahia nō te haere mai e faʻaroʻo i teie pūʻohuraʻa, taʻa noa atu te parau nō te aniraʻa i te hau farāni ʻia tātarahapa, e aha atu ā te mau ʻōpuaraʻa e tīaʻihia ra, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Vaitiare Nauta. Hōʻē o te mau ʻōpuaraʻa faʻaineinehia ra e te député Mereana Red Arbelo, te pāpaʻiraʻa ia i te tahi ture ʻāpī, nō te faʻaʻōhie i te ʻaufauraʻa o te feiā roʻohia i te maʻi viʻiviʻi ʻātōmī. Elle prévoit donc, E ture ʻo tei ʻore e hiʻo faʻahou i te tumu o te maʻi ʻātōmī, e hiʻohia ra te nūnaʻa i faʻaruru i te viʻiviʻi ʻātōmī, ʻua māʻitihia ʻo Pōrīnetia i te tuhaʻa Sahara i terā ra tau nō te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, ʻaita te toeʻa o te nūnaʻa nō Farāni i roʻohia i teie viʻiviʻi, tītauhia teie mahana e tātaʻi i te mau hape faʻaruruhia i te nūnaʻa nō Pōrīnetia, mai te mea rā, ʻaita te toeʻa i fifi. Ne l'était pas. 59 matahiti te tūpitaraʻahia te paura ʻātōmī mātāmua roa i Moruroa, i au te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tītauhia i te hau farāni e tuatāpapa i te mau mana o te fenua. Parau nei rātou ē, ʻua oti, mai te matahiti 2004, ʻoutou te mana. ʻAita e ʻere roa atu te reira, roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, tē tāfifi noa nei tō tātou faʻaterehau i te pae o te haʻapiʻiraʻa, nō te tātaʻiraʻa i teie mau mana tā rātou i hōroʻa mai, tē hōroʻa mai nei rātou i te tahi, tē tāpeʻa nei rātou i te tahi, te haere mai terā, pārahi, paraparau maitaʻi, ʻia nehenehe te feruriraʻa, e te ʻāparauraʻa nō te faʻatiʻamāraʻa i tō tātou fenua, e haʻamata. I te pae o te mau tāʻatiraʻa ʻaro i te ʻātōmī, e ʻere nō teie nei tō rātou haʻafaufaʻaraʻa i teie fifi. On était critiqués. ʻUa faʻaʻinohia mātou nō te ani i te tātarahapa, e i roto i teie puʻe parau, tē tītauhia nei te hau nui e tātarahapa. 10 nō te faito o te viʻiviʻi ʻātōmī, ʻaita atoʻa i tano, teie mahana, tītauhia e tātaʻi. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei mātou i te mau ʻohipa e ravehia nei. Teie rā, ʻia haere roa i te pae hopeʻa, ʻia nehenehe e haʻapāpū, e ʻua roʻohia tō tāua nūnaʻa i te maʻi, nā roto i te viʻiviʻi ʻātōmī. Te tahi o te mau uiraʻa, i niʻa i te faʻahoʻiraʻa i te mau motu nō Moruroa e Fangataufa i roto i te rima o te faʻatereraʻa, e aha tōna ananahi? Hiʻoraʻa poritita, e tītauhia hoʻi ʻia faʻahoʻihia teie nau motu i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau motu nō Māʻohi Nui nei. Terā rā, ʻeiaha nō te mea e faʻahoʻihia teie mau motu, e tāpaʻo e nehenehe te hau farāni e vaiiho noa na tātou e haʻapaʻo. Tē vai ra te tahi mau ʻohipa ataata e vai noa ra i te mau motu, e tiʻa hoʻi nā te nuʻu, nā te hau farāni e haʻapaʻo teie mau tuhaʻa. E riro teie mau tumu parau i te tuatāpapa faʻahouhia nā roto i te tere o te faʻaterehau nui nō te ara moana Manuel Valls, ʻo tei tīaʻihia nei i te fenua nei, i te 15 nō Tiurai. E mai tei faʻahiti aʻe nei e tō mātou hoa pape veʻa Vaitiare Nauta i Moruroa, 59 matahiti teie nei tō te hau farāni haʻapaʻainaraʻa i tāna paura ʻātōmī mātāmua roa i Pōrīnetia nei, topahia te iʻoa Aldebaran, nō te aha i māʻitihia ai ʻo Pōrīnetia, terā mai te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Herehau Teariki. I te mau matahiti 1960, tē tītau nei te hau farāni te parau ʻātōmī, ʻia riro ʻoia ei pūai rahi i te pae o te nuʻu faʻehau. I te haʻamataraʻa, ʻua revahia te mau tāmataraʻa i roto i te mētēpara nō Sahara, terā rā, i te taime ʻua manuia te hau ʻAreteria i tāna parau tiʻamā, tītauhia i te hau farāni ʻia ʻimi te tahi atu vāhi nō tāna mau tāmataraʻa. ʻUa māʻitihia te hau farāni iā Moruroa e Fangataufa. I terā ra tau, e tā te hau farāni i tuatāpapa te manaʻo o te nūnaʻa Māʻohi e te faʻatereraʻa atoʻa. ʻUa tiʻavāruroahia hōʻē pāpaʻi veʻa, e hōʻē ʻaivānaʻa ʻimi ihi taʻata, e ʻeiaha teie ʻōpuaraʻa e tāfifi. Rave rahi mau ʻāvaʻe i huna-noa-hia teie ʻōpuaraʻa, hau ʻa faʻaʻitehia i mua i te huiraʻatira. Vous avez parlé du centre d'expérimentation du Pacifique. Et oui, il est vrai que la Polynésie a bien voulu être le siège. Il y a d'ailleurs, si j'ose dire, des compensations. I te mahana 2 nō Tiurai, 1966, ʻua haruru te paura ʻātōmī mātāmua a te hau farāni i Moruroa, ʻo Aldebaran. ʻUa haʻapāpū roa mai te nuʻu ē, ʻeita hōʻē ā fifi, e tāmataraʻa ʻātōmī mā teie i ravehia. Au moment où il appuiera sur le bouton, sera sûr que personne ne risque d'être contaminé. Il n'y a aucun risque. Il n'y a aucun risque de contamination par l'alimentation. ʻUa māʻiti te hau farāni ʻia faʻatupu te mau tāmataraʻa i Pōrīnetia farāni nei, mai te manaʻo ē, ʻeita te nūnaʻa māʻohi e mārama maitaʻi e aha te ʻohipa e tupu ra. Terā rā, ʻua tuatāpapahia te tahi mau taʻata, mai iā John Teariki e ʻo Jacques Bouvier, i te mau tītorotororaʻa a te mau taote, i niʻa i terā ʻohipa nō te faʻaara i te nūnaʻa. 193 tāmataraʻa ʻātōmī tei ravehia i Pōrīnetia farāni nei, tae roa i te matahiti 1996. 59 matahiti i teie nei, ʻua ō te ʻātōmī i roto i te ʻāʻai o te fenua nei. Mai horo tātou i te parau nō te ʻātōmī, nō te faʻaiti mai i te parau nō te tatau, e hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, ʻoia hoʻi iā Philippe ʻAukara. Faʻaiti mai na tātou nā mua roa i te parau o Manutea Chartier, taʻata tatau teie e faʻaʻohipa ra i te tatau nō te tau tahito, nō te faʻatura i te tatau i ravehia mai e te mau tupuna, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia i Moʻorea, e rarahu maha. 12 noa matahiti tō Manutea i te haʻamataraʻa i te tatau iāna iho. I muri mai ʻua faʻaʻohipa ʻoia i te mātini piri i te 15 matahiti i te maoro, ʻa toru matahiti i teie nei i te haʻapiʻiraʻa i te tatau i au i te raveraʻa nō mūtaʻa ra. Te tuhaʻa mātāmua, ʻoia te haʻapiʻi nā mua i te hāmani i te mauhaʻa tatau. Tuʻu te moni ra tano. Huti maitaʻi te ʻiri, tatau atu ai. Tē ʻitehia ra, e ʻite teie te ʻore noa atu ra, e mai te peu, eʻita tātou e haʻapaʻo i te reira, e ʻore roa teie huru tatau i ō tātou nei. Te vāhi taʻa ʻē ʻia faʻaauhia e te mātini tatau, e piti taʻata teie e tatau nei, hōʻē te huti e faʻatō i te ʻiri, te piti e tāʻiri ʻoia te nira i niʻa i te ʻiri, mea huru maoro atoʻa te raveraʻa, e ʻohipa ʻāpī ʻo tā teie taʻata taro i hinaʻaro e faʻaʻohipa nō teie taime. Ah oui, c'est très important du plan culturel, hein. Mea faufaʻa roa nōʻu i te pae o te taʻere, nōʻu iho teie huru tatau, e te tiʻaturiraʻa pāpū atoʻa teie i roto iāʻu, e tōʻu taʻata tatau. Tē ʻōpua nei te tōmite nō te tatau e nehenehe i te hōʻē puta nō te haʻafaufaʻa te mau taʻata mātāmua i haʻa mai i roto i te parau nō te tatau, te patu tiki, te rauraʻa o tōna faʻaʻohiparaʻa i roto iā Pātitifā i te vai atu ra, ʻia riro atoʻa te reira ei papa nō te uʻi e hinaʻaro ra, ʻia riro te tatau ei tōroʻa nā rātou ananahi. Terā tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi iā Philippe ʻAukara. Philippe, ʻia ora na. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō nei. Tāʻu uiraʻa mātāmua roa, Philippe, ʻua ʻite aʻenei tāua i teie huru faʻaʻohiparaʻa e ravehia ra e Manutea, nō te tau tahito teie mau faʻanahoraʻa. Mea faufaʻa ʻia faʻaiho faʻahouhia teie mau huru tatau? E, mea faufaʻa nā mau feiā tē rave ra te ʻohipa tatau. E au mai tō nei tā tātou nei te mau mauhaʻa tā tātou nei, te parau tupuna i vaiiho mai nā tātou, e faʻaʻohipa vau iā rātou. I roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa i ʻiritihia ananahi, Philippe, e ʻitehia te mau taʻata e rave ra i terā faʻanahoraʻa? E, ʻua tere mai toru taʻata tatau e tē rave ra te mau rāveʻa, te mea tāʻiri, Tāʻiri. E toru rātou. Nō hea mai rātou? Tē vai ra te mau taʻata tatau nō rāpae, ʻaore rā tō ʻō nei noa? Te matahiti, ʻua rave mātou te mau feiā nō ʻō nei noa, tē vai ra nō Moʻorea, nō ʻō nei nō Māmaʻo, e a Manutea atoʻa. I teie mahana, Philippe, tē ʻitehia ra rahi te feiā tatau e faʻaʻohipa ra i te mātini, e aha te, nō te haʻavitivitiraʻa i te tatau i te hōʻē taʻata? Te matahiti, pauroa taʻata haʻamata nei, haʻamata rātou nei te mātini mea ʻāpī, e oti nei, paʻari nei te feruri ra nei te ʻohipa tatau, e hinaʻaro e tāmata te rāveʻa tatau, e nō haʻamanaʻo ra tāua e parau tupuna. Tupuna. Philippe, maha mahana tei tārainahia nō teie heiva tatau, e aha te mau ʻohipa tā te taʻata e nehenehe e mātaʻitaʻi, haere mai rātou i teie E haere mai rātou hiʻo tā rātou mau taeaʻe, tā rātou mau hoa, nā mua roa, e oti nei tē vai ra tō rāua noa ra, mai concert, e ʻa tupu ia te nā mau mea, ʻori, nō te mea, tē vai ra tō te rima ʻio, nehenehe rā, mea rahi te ʻohipa e haʻatupu ia i ʻō, i Niʻa i terā e maha mahana. Philippe, hou paʻi ʻia ʻiritihia teie nei heiva nō te tatau, e tītauhia e hiʻopoʻa i te vāhi tatauraʻa, te mau mauhaʻa e ravehia ra e terā, e terā taʻata tatau. Nā mātou e faʻanaho pauroa te nā mau ʻohipa. ʻUa oti te faʻanaho ē. E ʻite ia tō nei terā e maha mahana. Tē vai atoʻa ra te mau tataʻuraʻa o tā ʻoutou e faʻanaho? E, ʻua faʻanaho mātou e maha mahana pātiaraʻa, e terā e maha mahana, tē vai ra tataʻuraʻa. E aha ia terā tataʻuraʻa? E tataʻuraʻa nō te faʻaʻiteraʻa ʻoe mea ʻaravihi mai teie nei tāna ʻohipa, tē vai ra tataʻuraʻa nei te pae o te Patutiki, nō te pae o te mau pāpaʻi parauhia ra i moderne, ā. E tē vai ra atoʻa te pae nō te parau pāpaʻi nō rāpae mai, ā. E faʻaʻite rātou tō rātou mau, tā rātou ʻite. E te nehenehe atoʻa te mau tatau tā rātou e rave ra. E terā, ā. Tē vai ra te mau rē faʻanahohia? ʻUa oti te faʻanaho pauroa, e rē pauroa, e ʻia māuruuru atoʻa mai rātou, haere mai rātou e tataʻu, ā, e ʻānataʻi. Nō te feiā mātaʻitaʻi, e Philippe, mea ʻaufau hoʻi ia, ʻia tomo na e haere mātaʻitaʻi. E, mea ʻaufau, e ʻere tō moni mea moni roa, nō te mea tā mātou hinaʻaro, ʻia tere mai rātou pauroa e ʻāmui mātaʻitaʻi, mau taeaʻe, mau hoa, ā, te mau taʻata ʻite rātou ʻānataʻi ra te ʻohipa tatau, haere mai fārerei, haere mai uiui, ā. Philippe, tē hiʻo mai ra te taʻata ia tāua, e aha tā ʻoe piʻiraʻa ia rātou nō ananahi? Haere mai, haere mai mātaʻitaʻi, haere mai mātaʻitaʻi te mau ui ʻāpī, mea maitaʻi roa rātou niʻa i te ʻohipa. E ʻere mātou nei tō ʻō, tē vai ra atoʻa te mau feiā rimaʻi, ā. Haere mai fārerei ia rātou, e ʻite rātou e fiu roto terā e maha mahana. Māuruuru maitaʻi Philippe, e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i te pō, faʻahaʻamanaʻo vau, e mono haʻapaʻo faufaʻa ʻoe nō teie tōmite o te feiā tatau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā hoʻi mā, vaiiho roa tātou i te parau nō te tatau, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi mini heiva. E nā teie parau ʻoaʻoa e ʻiriti i teie nei mini heiva nā tātou e tupu ra i Palau i teie mahana toru fetiʻa piru tei noaʻa i tō tātou mau māʻona i roto i te tuhaʻa nō te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, te tiʻaturiraʻa ʻia vai noa ʻo Tahiti i te taʻahiraʻa mātāmua nō te ʻānaʻiraʻa o te mau fetiʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Rarahu Mahaʻa i niʻa i te mau huaʻa tāvirihia mai Oriano Tefau. 1 hora e te ʻāfa i te haʻuti tuʻutuʻu ʻore raʻa o Tahiti Moa ia Taratoni, ʻeita rā ʻo Keanu Desion i faʻaherehere noa aʻe, inaha, ʻua haru mai ʻoia i te fetiʻa ʻauro. Hōʻē o te mau taʻata haʻuti maitaʻi roa aʻe nō Taratoni teie, auaʻe rā tōʻu taʻata faʻaineine, ʻua haʻapiʻi maitaʻi ʻoia iāʻu i roto i tāʻu haʻutiraʻa, e ʻua ʻāpeʻe maitaʻi au i tāna mau faʻaueraʻa, ʻia manuia vau. I roto i te pupu nō Taratoni, hōʻē māʻona ʻoia hoʻi ʻo Jérôme, tei niʻa roa i roto i te tāpura o te mau taʻata haʻuti roa aʻe ʻia faʻaauhia i te uʻi ʻāpī nō Tahiti. E ʻua hemo roa teie māʻona i tō te mau māʻona nō Tahiti. 10 nō te pupu tamāhine e maha nō Tahiti, ʻua faʻaʻite nā Mahaʻa i tō rāua pūai. Tāʻu i feruri e i ʻōpua, ʻia ʻōmua māua e tōʻu tuahine i teie haʻutiraʻa, nō te huti atu te toeʻa o nā tamāhine i te ʻāpeʻe ia māua. E hatuaraʻa hopeʻa teie, ʻua faʻaitoito iho ā ia mātou nō te faʻahoʻi mai i te fetiʻa ʻauro. Fetiʻa ʻauro atoʻa tei haruhia e nā māʻona toʻopiti, Mateo Tehei ʻo Teva Buluk. I te pae o te mau vahine, ʻua haruhia mai e Tiʻura Teiri rāua ʻo Heiava Lamo i te fetiʻa moni. E tei pāpū, ʻua faʻaʻite atoʻa mai tō tātou mau ʻaito i tō rātou pūai i roto rave rahi mau tūʻaro i tāpeʻahia mai nō teie mini heiva, inaha i teie mahana 56 atu ra, rahiraʻa fetiʻa tei mauhia mai e Tahiti, haʻapotoraʻa ʻAromatere i te hau i niʻa i te mau hōhoʻa, Oriano Tefau. Vaʻa 6500 mētera, Tahiti te ʻaito nā te mau tāne e te mau vahine. Fetiʻa ʻauro atoʻa nā Temoana Taputu, nō te vaʻa hōʻē, 16 kirometera te ātea. Fetiʻa moni, nā Ranitea Mamatuʻi i te pae o te mau vahine. Taputu i niʻa i te one, fetiʻa ʻauro nā Tamaterai Hervé, ʻo tei mau i roto i teie heiva, e toru fetiʻa ʻauro ʻia ʻāmuihia. Fetiʻa ʻauro atoʻa nā Vaitehau Otsenasek. ʻUa moʻehia iāʻu te fifi nō te tataʻu toru mahana te maoro mutumutu ʻore i roto i te taputo. Rahi te fatifati o te tino, māuiui te tua, rahi te pēpē, pāhurehure te ʻiri, haʻamata ra te māuiui upoʻo, ʻaita rā e fifi, ʻaita e tuʻu, fafai ariʻi tāmarū te tino, Hou te ʻaroraʻa nō Monirē. I muri i tō Tahiti pauraʻa i mua ia Samoa Marite, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i mua ia Wallis e 3 set e ʻaore. Teie mahana ʻua manuia maitaʻi tātou, mea nehenehe maitaʻi te haʻutiraʻa te mau tamariʻi teie mahana. ʻIa hiʻo nāhea te haʻutiraʻa, tē faʻaʻite mai ra hoʻi ē, mea pūai terā tāhōʻēraʻa. Te huru atu ra ia te haʻutiraʻa i muri mai, te itoitoraʻa tei roto noa te mau tamariʻi, e terā tāhōʻēraʻa nā te ʻō mau tamariʻi e tāpeʻa e faʻaʻite mai e te mau noa ra hoʻi te tāʻamuraʻa. ʻĀreʻa i te pae o te ʻau, 4 taime 200 mētera, fetiʻa ʻauro nā Tahiti, nā te mau tāne e te mau vahine. Fetiʻa moni atoʻa nā Naël Roux, 100 mētera ʻau honu. Fetiʻa moni atoʻa nā Deoti Vido, 200 mētera ʻau tua. Terā teie atu ra ia te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa o Tahiti, teie mau noa ra te tiʻaraʻa mātāmua, 56 tāna rahiraʻa fetiʻa, 33 rahiraʻa fetiʻa piru, Hamoa i te tiʻaraʻa piti, 20 rahiraʻa fetiʻa, iva tāna fetiʻa piru, Fiji i te tiʻaraʻa toru, 25 rahiraʻa fetiʻa, e ono fetiʻa piru, ʻāreʻa ia Auteraria, te tiʻaraʻa maha ʻoia, iva tāna fetiʻa, e iva atoʻa tāna fetiʻa piru. Nō reira, ʻaita atu tā tātou e poroʻi ra te faʻaitoitoraʻa iho ā ia i tō tātou mau māʻona, e faʻaitoito atoʻa ra i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ia Oriano Tefau, tei tono roa hia atu i Palau. Terā hoʻi mā, nā teie atoʻa parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, i roto noa ā taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai ʻa te nā Milka, nō ʻō nei, fārerei ā tātou ānei pō mai te peu te tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, e aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua nātirara a Tino TV.